Mate kepachini tekang kangtung lahelo. Kedamtang apor ahut neli APHLC along Central Committee along a-treasurer lo. Lapen Diphu arongsopi pen tame neli hadak election thurdunsi BJP nanghai un-edet an ajo baji 12 aporsi result kepi nanglo Diphu rongsopi along. Hadak MP do, MLA do, CEM do, EM do, minister do, kadokave nangcherap pak ta haladak Diphu rongsopi along nangparemi aphan un-edetlo. Ta last moment halatum bidi kanglim pen ajo baji 12 apor ahut aphan peremlo. Non jasemet APHLC pen nelitum, nanglitum anta APHLC saide apotsi ajat tum di. Bangkolo APHLC kedamtang ahut vote kejok nangli ri chirung tha. Hawalo. Kadokave ta kalanglo kadi. Kedamtang ahut APHLC neli methang mata APHLC a-candidate lo, neli methang si Central Committee hak kecheng pen 2019 pen neli methang mata kalanglo. Seta APHLC along neli pubomlo J.I. Kathar sir aphan. Sir, ilitum jongsi election hai nangji pulote ajahak alam ningje nangne pu. Dei. Ajahak alam ningje ak ak edera itum election kachepahai a-system do nanglang. Election kachepahai a-policy klem nanghelang pu ne J.I. sir aphan neli pubomlo. Ta J.I. sir arjuje. Ningje ak ak nangpo. Kaningje chot kali. Poster along anta tarham ham nangpo. Pu amat tarham hamlo. Election ke ilitum APHLC arta ningkan nerkep non keplengpo January non la 21 lo pulote. Batai pho a-election kethur ta batai pho ta kerem loklo. Kopi apotlo election kerem? Kerem athe ke lahelo ho, la iri pak ason. Lapu ke non-tribal lo, pu ke tribal lo. La non-tribal along ta dak Bihari do, Bongali do, Muslim do, Okhomia do, jo Punjabi do. Dei, lapu ke non-tribal lo, keche aso lo. Lapu hongpho, iri munso hongpho. Lapu ke tribal lo. Pu ke Karbi lo, Rengma lo, Dimasa, Garo, Kuki, Hmar, Bete, dopiklo dak ta. Seta ilitum kedamtang apor ahut theklonglo APHLC alongsi dak Satgaon a-Garo atum ahajar ahajar a-Garo atum ta address en pame peme pen APHLC along nangkedunpo ave theklongle. Ma theklong ma? Ave. Lapen soni abang ke lahelo Karbi Anglong along Dimasa akhei atum ta dopik, Dimasa Kachari atum nelitum hapu Biswanath ta. Hadak a-EM anta do, hajar hajar Dimasa atum do. Seta halaso Dimasa akhei atum si address en peme peme, chingthang peme peme pen rally nangkedun ta ho, kachesong along nangkedun ta ho pu ta theklongle. Lahelo. Sonthom abang ke Kuki akhei ta do hadak, Naga Kuki atum. Kuki akhei atum ta do, seta Kuki atum ta hajar hajar Kuki atum ta dak nangchingrumdunde. Rengma, Naga Rengma ta do, Naga Rengma atum ta hajar hajar Naga Rengma do hadak nangchingrumdunde. Amatsi halahai akhei so inglong aso pu seta halatum abang ke la National Party lapu la pu hongpho do mati ne iri munso ho. Halapu ahin si kaita jokdunver pusi BJP ba National Party atum haiver. Kali ma kalang? Kalang. Lasi nge kehai lang. Lasi neli pulo J.I. sir aphan. Ningje tong ong bo sir. Ningje tong ret ma nangne. Mane akai bongjar ding amat vangtha pulote komatsi ka mistake dam mate kechokche ke lahelo ningje ak ak ningje plak plak amat ningkan throksi nerkep kachepintu pen batai pho election itu batai pho election. Hai. Lasi election jongsi haihe pulote non nanglitum atovar selam ingtung ong ta selam longle.